Un die Gardisten, die hauen mer später alle über den Haufen. Wenn mer die Klaue Beliars haben. Denn wir müssen schließlich noch später gegen Drachen und so Sachen antreten. Und das wird ja auch nicht so angenehm. Also da vorn waren wir schon, oder? Ja. Da haben wir schon ausgeräumt. Das Tor war ja da links. Bevor wir da durchgehen, werden wir, glaub ich, nochmal speichern. Wer weiß, was jetzt schief geht. So, also da vorne ist das Tor. Und da spazieren wir jetzt durch. Ich hoff, es haut so hin, wie er uns das erklärt hat. Jerdhedra. Akantar. Und Sesam öffnet sich. So. Die erste Hürde ist schon mal weggert. Vielleicht gleich nochmal speichern. Wer weiß, was sich da für Bosheiten verstecken. Hä? Da ist zu alles. Aber da hinten, glaub ich, ist ein Schalter. Ja, und wie weiß ich das? Okay. Da ist ein Schlüssel. Aua, Moment einmal. Also, wir sollten das eventuell in der richtigen Reihenfolge machen. Ansonsten werden wir durchlöchert. Das hab ich gar nicht gesehen. Da hängt auch was. Ja. Haben wir den? Moment einmal. Der hat uns doch sicherlich irgendwas mitgegeben. Steintafel des Quarotron. Ja toll, da steht die Zauberformel drauf. Wie wir da einerkommen, also durch das Tor durch. Aber wie wir weiterkommen, das wissen wir wieder nicht. Oh, Moment einmal. Da war ein Trank. Da können wir jetzt auch nichts machen, oder? Bei dem Ding da? Nein. Das heißt, wir müssen jetzt irgendwie da rumprobieren. Und die richtige Kombination ausfinden, weil irgendwo dran steht dort ja nix. Oder steht irgendwas? Ach so, da haben wir Rezepte für Mana-Tränke. Ach, das verbessert den Einhandkampf. Ach so, aber nur einmal. Ach so, Runen, ja, die haben wir ja auch noch nicht. Zusammengebracht, das Ding da. Da haben wir unsere Rune erstellen. Also da haben wir die Steintafeln, die brauchen wir da irgendwas. Für irgendwas, dass wir da irgendwie weiterkommen. Tja, das is natürlich jetzt e gute Frage. Eine gelbe Steintafel, ja. Do hoaßt. Die erste Falle, ja, was is mit der ersten Falle? Also wie ma do gedruckt haben, is nix passiert. Jetzt, wenn ma do drucken. Haben ma schon gespeichert? Man weiß ja nie. So, drucken ma mal den zwoaten. Also das zwoate is nit so gut. Achso, Moment. Den ersten haben ma ja schon gedruckt. Do haben ma gespeichert. Ja, Leute, das wird jetzt e bissel dauern, denn ich hab koi Ahnung. Drucken ma mal den do. Au. Ja, war aa verkehrt. Das is schon so ewig lang her, wie ich das gespielt hab. Und hab natürlich keinen Plan mehr. Ja, das war nix. Und was passiert dann beim dritten? Ach so, do kommt's nit oba. Dann nehmen ma halt einmal das do. Das war verkehrt. Also, das erste und die fünfte schon mal. Und das hat hingehaut. Gleich wieder speichern. Und eini do. So, hätten ma da mal das erste Rätsel nach e paar Toten schon mal gelöst. Die geht von alloa auf. Okay, jetzt haben ma do e Halle. Und ich seh do Steinwächter. Also do haben ma e Halle. Und dann haben ma do fünf Tore. Und wir haben, glaub ich, auch fünf Steintafeln. Genau, die gelbe is weiter oben. Warum auch immer. Hä? Wo is denn die gelbe hingekommen? Do is. Daat ich sagen, machen ma erstmal die do weckert. Denn die gängen uns bloß auf die Nerven. Also früher oder später. Oh. Gut. So, also die Herrschaften haben ma schon mal aus dem Weg geräumt. Und jetzt hätten ma do die fünf Tore. Jetzt is natürlich die Frage, in welches gehn ma als erstes? Ich fang ja sonst immer links so. Also immer nach der Reih nach. Un ich glaab, wir gehn gleich mal in des eine. Brauchen wir da e Fackel? Ach, Moment. Jetzt hätt ich schon gemeint, was jetzt abgeht. Ach so, gespeichert haben wir auch wieder nicht. Naja. Aber ist ja gleich erledigt. So. Und dann hätt ma das auch einmal erledigt. Also das heißt, es kommen da Spitzen aus dem Boden raus. Ja, müssen wir dann einfach durchflitzen oder wo waren denn die Fackeln? So, da mal speichern. Jetzt werden wir einfach durchrennen. Erwischen uns die dann? Wahrscheinlich schon. Ach, da ist e Sackgassen. Wo ist denn unser Fackel gekommen? Weggert. Da ist eine. Also das eine war schon mal Sackgassen. Oh oh. Ja, das ist die nächste Sackgasse. Also so leicht wird es da erinnert nicht, wie ich gemeint hab. Bleiben nur noch drei. Das ist natürlich die Frage. Stirbt da nur einer? Jetzt rennen wir in den mittleren rein. Da nochmal speichern. Also ich speicher immer gern oft, weil man weiß ja nie, was passiert. Wenn man da irgendwo durchrennt, bis jetzt passiert noch nix, eh. Ich hör was. Das war der verkehrte. Ja, das war schon mal nix, eh. Probieren wir mal den da. Jetzt probieren wir einfach alle durch. Irgendeiner wird schon stimmen. Da war nix. Langsam bin ich am Zweifeln. Jetzt, wenn da auch nix passiert, was tun wir denn dann? Haben denn die Steinwächter was dabei? Nichts zu plündern. Nichts zu holen. Nichts zu holen. Also da ist nix zum Holen. So, wir haben eigentlich nur noch den ganz rechten. Da ist ein Tor. Und da ist die nächste Kammer. Wie viel hat er gesagt? Drei Kammern? Da ist so finster vor uns. Was ist denn da vorne? Nicht, dass da irgendein Abgrund ist und wir fallen da runter. So, pass auf, gleich wieder mal eine Fackel. Oh, weia. Ich kann mir schon vorstellen, was da rauskommt. Oh. Was ist denn da unten? Natürlich Spitzen, ne? Au. Also, das haut schon mal nicht hin. Also draufschießen können wir ja nicht. Na, das können wir ja nicht. Haben wir irgendeine Magie? Wie wär's denn mit Licht? Das schaut besser aus. Halt, das tun wir mal weg. Ach so. Da müsste das stimmen. Die Grünen da. Die gingen auf. Ja, toll. Jetzt hat's uns da erwischt. Also gut verteidigt haben sie es auf jeden Fall, den Tempel. Daran lässt sich bestimmt nicht zweifeln. Können wir da um, ohne dass uns erwischt? Machen wir einfach so. Gut. Dann sind wir vor drei Türen. Und diesmal fange ich mit rechts an. Gut. Oder nicht? Die geht auf. Was ist mit der da? Die geht nicht auf. Dann gehen wir eben da rein. Und natürlich wieder abwärts. Was ist denn da vorne? Rhademes? Ja, da mag ich aber gar nicht reingehen, weil da Spitzen am Boden sind. Haben wir irgendwie so eine Rundumsicht? Haben wir nicht. Da ist eine Tür. Ach, das sind lauter Hebel an der Wand. Und zwar rundherum. An der Decken ist nix. Das heißt, dass wir irgendeinen richtigen Hebel betätigen müssen. Passiert nix. Ach, da liegt schon einer. Ach so, da passiert noch nix. Jetzt haben wir noch ein paar Steintafeln gekriegt. Des Geschicks. Das heißt, wir kriegen +2 und Einhandkampf. Einhänder, da sind wir schon Meister mit 89 %. So, jetzt nochmal speichern. Und dann werden wir mal mit dem Rhademes sprechen. Warte mal. Eine Ewigkeit lang war mein Geist gefangen. Nun bin ich endlich frei. Das Schwert hat einen neuen Träger. Die letzte Kammer wurde geöffnet. Aber die Pforte sieht ziemlich verschlossen aus. Dies hier ist nicht die Pforte zur letzten Kammer. Diese Pforte führt dich in den Raum davor. Der Träger hat sie hinter sich verschlossen. Wie öffne ich die Pforte? Bewege einen der Hebel. Irgendeinen? All diese Hebel öffnen die Pforte. Nicht alle Hebel lösen die Falle aus, richtig? Doch, das tun sie. Dein Vater hat die Falle erbaut. Woher willst du wissen, wie sie funktioniert? Quarhodron. Ich höre noch immer die Hammerschläge auf der anderen Seite des Tores. Seit so langer Zeit. Das Schwert ließ mich sehen. Seine Rache für mein Versagen. Das heißt, du hast gesehen, welcher Hebel der richtige ist? Ich habe es seit langem vergessen. Versuch dich zu erinnern. Es ist so lange her. Aha. Un wir kennen jetzt do umme, oder wie? Möcht er noch was? Wenn du die Kraft dazu hast, versenke es in den Tiefen des Meeres. So, also des hätt ma schon mal gelöst. War ja net allzu schwer. Was hammer do vorne? Oh, Steinwächter. Un ich glaub mal sechs Stück an der Zahl. Kemmen alle? Na. Un bevor die aufwachen, hauen mer's schon davor nieder. So, weggert. Un einer noch. So. Dann hätt ma die Herrschaften einmal wieder besiegt. Do hätt ma e paar Tränke. Rostiges Schwert, des benötigen mir net. Gut, un ansonsten liegt nix Interessantes umeinander. Nichts zu holen. Nix zu holen. Schauen ma mal, ob des Tor uff is. Hängt irgendwas drüber? Net. Man weiß ja nie. Un des öffnet sich. Do is vielleicht net so gut zum Speichern. Do vorn is irgendeiner. Is des Raven? Des is Raven. So, jetzt hammer in den heiligen Hallen von Adanos. Un ich glaub, jetzt gibt's dann en Bossfight. Un des Schwert hat er schon um. Der hat en riesen Säbel am Buckel um. Sollen ma vielleicht gleich drauf einhauen? Jetzt speicher ich gleich nochmal. Wollen ma mit dem noch reden oder hauen ma gleich zusammen? War natürlich des Einfachste, oder? Oder interessiert uns des, was er zum Sagen hat?